boftaq nga laer. Aqjox boftaq nga laer. Aqyawf ghaq aqyawf yawqha nae khar noeqcaev taq-euq lof-aer damq-awq. 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 7 lafkhoer, khof-eu lafkhoer nar jeq aqdui jeq-anr nar, ircuf taef-aer damq-eu tsawrhaq jeq, ircuf taef-aer yaeq mae jeq irdov. Jarlif lafkhoer-a de, teugar siq-anr maqir keuv mae nar khof-eu paer nae haw ngae jawr ma. Ircuf taef-aer damq-eu tsawrhaq deuq ircuf taef-aer yaeq taef jawr teular or, gui ka-eu naeq nar ngar jeq, ghawqmyani yamawr mae lawq-iq, ghawqmyani yamawr mae. Aqyawf deuq iqnan bifkhof daqkhof-eu maqngeur taf nar, Christmas laer paq-aer myav laf nymr ya Christmas lawq-aer awq ni Christmas maqbar ja deuq ma. Christmas garkawv laer laeqhmq-ar jeq myav jeq mir heugar khaqmae tiq mir dovlar laejae nya. Ok, iqnan hawshuif dzaq-eu arnan, hawshuif dzaq-eu bawq-aer laer aer-eu taf nar yawnymr nymr laer aer taf nar beu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu maqngeur taf nar Miqyaer-euq guiqlanq-anr gui haw-eu lafkhoer aqda maqbif khof daqkhof-eu laer heulof-aer yawnymr nymr-aer yawawq-aer dawqtsuif heulof ya ma lawq irdov. Tov nar-iq aqdui aqma aqyawf khof aqyawf-aer ma hawshuif dzaq gar ir mae aqdui aqma tiqpov sair tiqpov can ghae le taq maqpar taef nya ma. Aqdui aqma hawshuif caer shuif dzaq-eu bawq-aer bae ir deuq aqjeq ghae ir le. Aernaeq aqsur tiq ghaq nav tiq ghaq nav aernaeq yamawr. Gar ir ngae gar haw ir lo. Maqngeur taf nar-iq heudeuq maqpov lafkhoer aqjox janr nga. Maqngeur taf nar-iq heugar bae nae saqlaq meuq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr nae aqjox ghaq bifnaeq laf nga laer narhaq ir ir le laf. Maqngeur taf nar-iq naqliq dawqmaeq maeq-eu khoerpav heumyav laf-anr nae ghoe-awr nae khoerpav 12 laf-anr keuv maeq nga laer heumyav laf-anr maeqshaq nga laer nawmaf tsaqtsov ir-awr nae maqngeur taf nar dawqmaeq heughaq heulof maeqnyaef nya laer heughaq maeq maqtsaq nya laer heughaq maeq ghaq maeq-a nya laer aqcawq par nae khawqmae ir ir laf aqjeq ghae ir le. Aqdui aqma caer shuif dzaq gar ir-eu. Iqnan aqdui aqma khawf gar heugar deuq khawf ni oe keuv taq mya. Aqdui aqma aqjeq ghae le teq aqyuif deuq. Aqdui aqma heugar janr-eu deuq ir narhaq mawf mya aqjeq-aer mir janr taeq iqnan caer shuif dzaq-eu bawq-aer. Aqjeq-aer mir-a janr-aq. Aqjeq laer. Haeqlawr haeqlawr aqcawq-anr kawv ja nar kar-eu deuq gar jawr binaeq nar maqkav-aer ma le. Nyiq mawr teu nav maeqtser kav. Yawqghaq aer caer aqjeq laer aqjeq laer. Aqjeq laer Miqyaer guiqlanq huiq khof-eu, Miqyaer guiqlanq huiq khof-eu, Miqyaer guiqlanq huiq khof-eu ngeur mae laq? Ngeur mae laq? Haeqlawr tiq ghaq maqaer beu teu mya aqjox gar nar ngaq taer binaeq naeq-a beu. Maqngeur nar nawmaf gar nyae gar haw le laer ngar nyae laer nyae nar or ma ngar nyae maqngeur nar. Ok, tsaqmya tsaqmya iqdov tsaqmya. Aer-eu khawf nae iqnan ngar narhaq-eu คำถาม ngar teu laer ngar taf khawf nae-a. Iqnan aqdui ha hawshuif caer shuif dzaq-eu bawq-aer heu aqjeq mir janr-aq. Miqyaer guiqlanq huiq khof. Ok, nawmaf-aer ir tsaqmya iqdov de. Tov nar aqdui aqma aryamq bishmr paq-aer nawmaf tawq naeq laf guiqlanq huiq ma de. Iqnan hawshuif caer shuif dzaq-eu bawq-aer heu heugar garkawv nae oecuiv haeq laer nae bi narhaq ma iqdov. Garhu ba lawr-iq, aqgeu deuq nae danqbae-euq nga laer ma. Aqdui aqma Kali-aq maqmur lafkhoer nae aqgeu deuq-anr aqgeu mur nae danqbae nga laer maqtser haeq-eu jar nae bi narhaq ma iqdov. Garhu ba Aqmeqlika maqkeuv lar siq khoer, Aqmeqlika laer maqjav lar siq khoer lawr-iq iqdov. Aqmeqlika meuq laer maqbaw lar-eu siq khoer, Iqgaqlaq meuq-eu baenae, Iqgaqlaq meuq-eu baenae lawr. Kali-aq maqmur tiq mur jawr-aq, aqyawfmaf nar-iq byuq yiq taq laer kur-a. Kali-aq maqmur teudeuq nar lawr-iq. Aer-eu ghawqni aqyawfmaf byuq yiq taq armur laer maqpyeuf-ir siq khoer, aqyawfmaf Iqgaqlaq meuq-eu baenae-euq Kali-aq maqmur tiq mur bae-awr nae, heugawr Rawrma deuq nae Yawrma deuq nae uvlanr-eu gar jawr jawr yaf-euq aryamq tiq yamq yaf-awr lawq. Aer-eu ghawqni tiqnan keuvlar nga tiqjawr, heugawr baenae Iqgaqlaq meuq-eu baenae sanqpaq uiqluf-eu khoerghaq aqyawfmaf-euq Rawrma-euq uqtanq nymr baenae taef-aer-euq, teugar baenae uqshoe ba byuq yiq taq laer kur-eu tsawrhaq deuq jir ni, teugar taef bi hanr lar le, aqyawfmaf-euq uqtanq nymr taef-euq ghaq, uqtanq nymr baenae guiqlanq bi shar lar le laer lawr heulof-aer aernaeq-eu tiqjawr, byuq yiq taq laer kur-eu deuq lawr-iq aqyawfmaf tiqpawf sarkawr maqga. Aqjeq mirnae aqyawfmaf nar Jarlif dawqkawq nae dawrcoeni daefbaw tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, heujeq mirnae sanqpaq heudeuq sanqpaq khoerghaq heudeuq baenae aernaeq-eu, nawmaf heugar maqlar le, ngamaf uqtanq nymr baenae maqanr lar le laer heunaeq nar ghawqmya, nawmaf-anr baenae nyaef-awr tanq-anr bae dawv ma laer heulof naeq mae lawr. Aqnar byuq yiq taq heudeuq nar aqjox-aer naeq-ar nar, ok, ngamaf teugar nawq-euq tanq nymr teugar bae nawr-aer gar lar ngae teu-aq, ngamaf tanq-anr baenae ur-ir ma laer aernaeq-eu mae. Aernaeq-awr nae tiq ghaq jawr ma tiqjawr, sanqpaq aqyawf bae noeq ler-eu, tsawrhaq heudeuq-aq heulof taef bi ghae-awr nae maqgeuf nya luf-aq laer noeq-awr nae lawr-iq. Tov nar-iq nawmaf aerdawq maqnarhaq le laer ngeur taf nar-iq heugar meuq meuq taqpar jawr irdov laer nae maeq-eu ma lawr. Irdov laer ngae jawr aqyawfmaf irdov ngae byuq yiq taq armur heudeuq lawr-iq 102 ghaq baenae aqyawfmaf lawqjeq-awr nae irdov mae. Meqflar-war laer tsawrhaq deuq-aq, Meqflar-war laer kur-eu sarbawq deuq Jarlif mqpar jawr tsawrhaq deuq maqsiq nya tiq-aq maqbawr. Meqflar-war-euq sarbawq nar cawq maerdov dui-eu sarbawq tiq mawr pyeuf-a. Aqyawfmaf teu 120 ghaq baenae sarbawq jeq-awr nae ir ngae tiqjawr, aqyawfmaf teugar baenae sarbawq lafkhoer jeq luf ngae saqnya jeq khawf ni ghawqmyani yatanq puq mae lawr aqyawfmaf lawr-iq. Ngar nymq paq-aer Yawmuiq paq laer yawduq laer maqpar ja ma jeq awr lawr ya ja laer ir taef lawr-iq, aqyuif deuq bae bisiq nya paq-aer lawr-iq. Arnar aqyawfmaf teugar bae nae jiq-awr nae ir ngae jawr, aqyawfmaf 50 ghaq jeq ni par shir-a jeq nar, 102 ghaq byanni ir-eu lawr-iq. 50 ghaq jeq ni par shir-awr, par ir-eu aqyawfmaf par ir tawf-awr nae aqnymr Aqmeqlika meuq ma laer pyeuflar ghae tsawrmyanr nae aqyawfmaf irkeuv laer ngae, irkeuv ngae jawr, teu ngae yaq nar aqyawfmaf yawqghaq dav aryamq khawf pyeuf. Yawqghaq lawr-iq, yawqghaq yawqdeuq dav aryamq khawf pyeuf. Arnar aqyawfmaf maqmr dzaq maqkhawf dawr nya mir lawr-iq, aqjox-aer kadzaq-eu meuq heu meuq bae nae aqjox-aer yamr dzaq-eu maqsiq nya mirnae, shir par shir taeq mae nar, par shir taeq nae tser nar maqdzer lar. Aerkhawf ni aqyawfmaf-euq gharduq bae nae irkeuv-eu gharduq bae irkeuv ngae jawr, gharduq tsawrhaq deuq jawr, aqgeu deuq jawr nar, Erliryav tsawrhaq deuq jawr gharduq bae. Erliryav tsawrhaq jawr-eu lafkhoer, Erliryav tsawrhaq deuq nae aqyawfmaf-anr cawba naeq-awr nae, kadzaq kardawr-eu maqaer, aqyawfmaf-anr bae nae bi keuvle-euq mae. Lawr-iq, kadzaq kardawr-eu jeq lawr-iq, teu lawr, siq baebae le-euq, daef baebae le-euq maqaer ma, siqyoeq aer ma teu lawr-iq, daef baebae le-euq, siq baebae le-euq siqyoeq deuq arsiq deuq, aqyawfmaf bae nae yani gharduq tsawrhaq deuq nae tsawrjeuq deuq nae cawba naeq-eu lafkhoer, aqyawfmaf yalar-awr daeflar-awr nae, kadzaq nyalar, mrdzaq khawf dawr nyalar-euq mirnae, aqyawfmaf tiqnan gar jawr question mark-aq, haeq lawr uqshoe ba nae aer ma. Hawshuif dzaq-eu bawq-iq laer jawr ma laer lawr-iq, tsawrhaq khoerdeuq-eu kur-awr nae tiqkawv lof-aer heugawr nan taf nar-iq, hawshuif dzaq-eu bawq-iq laer aqyawfmaf tiqkawv lof-aer janr-euq mae. Heugawr taf nar, danqbae laf-euq laer aer-eu deuq nga. Hawlef ghae jawr lawr-iq, aerkhawf ni deuq siqnya ma lor. Hawshuif dzaq-eu bawq-iq heugawr laer danqbae-euq maqnga le. Heugawr laer danqbae-euq maqnga, Jarlif nae danqbae-aq aernaeq mawf nya aqyuif deuq. Aerkhawf ni teu nar เรื่องราว arcuiv bisiq nya mawf nya daef aqyuif deuq de. Aqyuif deuq jir ni bisiq nya paq-aer ma. Aerkhawf ni ngaer jir mae nar ngar siqnya ma gar nar uqduq nar, jeq maqnga. Aqnymr narhaq nar ghaq lawr-iq. Aqyuif deuq, iqnan aqduimaf maqnymr aer taf nar-iq, tiq-eu kov lanr ni lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu bawq-iq. Arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu bawq-iq, tiq-eu kov lanr-eu gharduq nyaef janq-anr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu laer khawf aer nya nga. Hawshuif dzaq-eu bawq-iq heu mawf aer ma lawr-iq. Aqyuif deuq de, iqnan aqdui ha aqjox mrluf le, aqjox sharluf le laer aqdui ha maq tiqpov pov haeqgar Miqyaer dawqkawq laer tsaq mya lor maqtsaq lor laer aqdui ha maq yawnymr laer jawr-eu ma. Iqnan garkawv uqdzan tiqdzan, garkawv uqdzan-euq heulof-aer tiq hmq heulof taq-awr nae, heulof ngaeqkeuv naeq mawf mya ni lor. Garkawv uqdzan-anr tawq laer ngar taf nar khawf ni-aq, Miqyaer dawq Jarlif naeq-aer danqtsaq-awq. Nawmaf-anr siq-a mya-or. Miqyaer-euq dawq Jarlif naeq-aer danqtsaq-awq. Yawqha nuinoeq naeq-aer danq-aer maqnga ni deuq. Miqyaer-euq dawq Jarlif naeq-aer danqtsaq-awq laer aer-eu dawqkawq nae aqdui maq iqnan tiqpov jawr ma. Jarlif ardeuv tiqdeuv geur nae bi nar maqnga ni deuq. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 16 lafkhoer yawqha dawq siqnya mae. Aqgeu jeq ngar nar, caer yaef caer diq diq danqbae yaq-anr bae nae caer davluf-eu bawq-iq nawmaf yajanr mae. Hawr-eu Dawqdaq sanqbof lafkhoer aqgeu jeq ngar nar-iq, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 3 ghoeq 10 lafkhoer nawq-euq nuima ghawrmawr hawr-eu keuv baebae le-euq mrkar sarkar danqnaeq-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Khoerlof-aer nar, nawr nawq-euq caerjir-anr caerbyan-awr irkmq-anr aqgaf ya uir yur-a taef-a. Iqnan aqdui ha maq caer shuif dzaq-eu bawq-iq, aqdui ha mrluf mya-ir deuq. Aqdui ha maq haeqgar danqbae hawr dov-ir sanqbof 23 16 lafkhoer haw ngae-aq, caer yaef caer diq danqbae yaq-anr bae nae nawmaf heu lavluf-eu bawq-iq yajanr mae te aer heu nawr tsaq gar dur mya-ir deuq. Tsaq mya. Aerkhawf ni deuq, danqlar-euq aqdui ha maq mr-eu shar-eu heu aqjeq-anr dawqpaeq taq-awr nae mr le, aqjox ghae mirnae danqlar le, aqjeq mirnae janr le laer haeq-awq bisiq nya mawf nya-awr lawq. Aqdui ha maq mr-eu lawnmr-anr mr mya de. Aer-eu khawf ni par dov-a laer lawr-iq nyaef janr nae hawle caer-ir deuq. Aqdui ha maq janr-eu heu tsaq mya laq laer lawr-iq. Aqdui ha maq mr-eu tsaq mya laq. Haeqgar aqyuif iqnan nar, aqyuif nan heugar aqyuif nyir Kali armaf mawrdui narhaq ma. Iqnan heugar danqlar-euq damqlar-euq aer ma, siqler khawf jav, boeqhiq mar khawf jav ngar, tanqhoq khawf jav mar, heuhaq khawf jav-euq jeq nya. Aqjeq laer noeq laer damq-ar le. Aqcawq maqyaer tiqpov tiq yaq keuvlar tiqpov tiqpov aqcawq maqyaer nae damqlar mir-aer damq yar damq laer noeq mir-aer yawqha gaq yawqha yurdov nae heu kar mawr nga lawr-iq, kar mawr-eu jeq maqnga. Yawqha nae-euq mrya-euq lafkhoer nae yeur-euq nar lawr-iq, ardanq baebae-euq yeur-euq, yawqha nae mrya-euq lafkhoer dov-aer bae le-eu pyur baf nae yeur-euq nar khoer mae, siqle bae le-eu arsiq-aer kur. Aermawf jeq ir deuq, aqdui ha maq hawlof damqlar-euq heu maqdamq maqghae nya laer, aqcawq damq mir damq laer damqlar-iq laq. Aqdui ha maq caer shuif dzaq-eu bawq-iq aqcawq janr mirnae maqjanr maqghae nya janr laq. Aqgar iqnan gar cawrpar deuq tawf naeq laf sher, cawrpar deuq aernaeq sher, aqsur aernaeq, aqbawr buq cawr aernaeq sher. Nawr teu ngaq-anr bae bi dawq naeq-a, smq pov keuv bi dawq naeq aqbawr le. Heugar bi davlar gharduq iqnan nmr-aq maqma lawr nar haq ma lawr-iq, maqmaq nar nawq-eu shaq aer bi ja ma laer. Iqnan par yawkeuv nya nawq-anr dawq-iq jir ngaq-anr dawq-iq jir ngaq-anr dawq. Bawr buq cawr keuv-a ma arnawr-a ja shaq. Teugar aqjeq aqmir maqngeur nga nae damq-awr damq-eu taef maqngeur-awq. Miqyaer-eu nae cawba nae dawq-anr dzaq-eu khawf dawr mir-aer Miqyaer dawq Or, aqbawr lafkawr taev sher, aqbawr lafkawr taev sher. Arlawr, kawr tiq nya maqtsaev ngar-eq. Arlawr, dawq maqngaeq jawr ngar maqhaw nya nga dawq. Yawnya nga ni. Or, aqbawr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu tsaqmya bawr tsaqmya, tsaqmya. Yawmyur myur laer yawawf laer ya aer-eu taf nar-iq, Miqyaer nae bifnaeq laf guiqlanq-anr aqdui aqmaf noeqmawr-eu lafkhoer, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer keuv nae baw-aer khawf ngeur. Hawr nae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu shar-eu jeq khawf pyeuf-eu mae laer, ya heulof-aer ghaq bifnaeq-euq mya irdov de. Hawr nae irdov aqdui aqmaf bif ngae damq ngae tiqjawr-aer ma. Maqghae nya-aer aqcawq damq mir-aer damq-aer taq-ir pyeuf irdov. Saqlaq aer-eu mirnae mr maqdaq-aer nar, gar aqbof bof tiq ghaq jawr nga laq, maqjawr nga laq, haeq gar heu laf maqdaq lar nga laer khof ghaq jawr mirnae yadaq ler nga laer noeqnoeq taqdaq lar irdov. Guiqlanq maqbaw irdov de. Guiqlanq maqbaw. Nuima-euq lafkhoer nae, nymrshawr jir lafkhoer nae, aqngae paq nymrshawr jir lafkhoer Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guiqlanq heumyav ni heulof keuvle taq-euq ngar aqyawf jawr nae Miqyaer maqgha damq lar, Miqyaer maqjaceuq nae aqjox-aer jawrcoer lar laer aer nuima pyur nae yadaq maqya jaceuq mae irdov. Arlawq, heujeq mirnae tiqkawv mae nae uicuiv uicuiv laer ja-awr nae heulof ghaq bifnaeq ma irdov. Ngar aerbaw jeq nar, nymr laer aerbaw jeq nar irdov de. Aqdui ha nuima lafkhoer nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqshiq-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr paq mar jir Miqyaer nae mrnaeq laf jeq-anr hawmawr nae, nuima keuv-euq lafkhoer muiqdzaeq-eu tar muiqdzaeq-eu jeq Miqyaer yadaq mae laer ghaq bifnaeq ma irdov. Aqnyir tiq ghaq lawr-iq, aqnyir tiq ghaq ngaq-anr bae nae aqjeq-aer kawr-a khoer, lafkhoer paw arnuiv nuiv yaq arhir taev nar anr mae lawr. Aqjeq laer? Kaer maqkawv aqsur-aq, kaer maqkawv. Guiqlanq ma yif-eu maernmr de, guiqlanq ma de. Aqyuif guiqlanq ma. Kaer maqkawv nyiq shaq ngar ngar. Aryuif tiqpyaq kanr-euq dae ghaq-ir nga, nymrcmq ir tiqjir bae dawq dae ghaq-ir. Arnar kaer-eu maqsiq yawhuiq, kaer-eu maqsiq nyiq siq jav. Nyiq siq jav-eu khoer dur yaer laer yawmuiq par bafdov le nar laq-iq. Tiqshaq tiq-eu tiqtir mawf, tiqshaq yawhuiq laer lawr, arkeuv paq-aer mae shaq. Saqlaq-or laer, saqlaq-or nawq-anr bifnaeq nya jer. Nawr dzaq-ir law jer kaer maqkawv. Arnar aqyawf ngaq-anr bae nae nyiq siq-eu bifnaeq-a jeq ngar dur lawr-iq. Arnar yawf tser mae nar siq toeq ghae lawr-iq, yawhuiq siq-eu toeq-a. Arlawr yawhuiq siq bifnaeq-a jeq ngar mawr ngaq, siqnya jeq ngar. Yawtir siq aqcuiv bar nar maqhoq bifnaeq bif-a saqlaq nawr mirnae dzaq-ir jer. Nawr mirnae dzaq-ir jer siq. Or, aqyuif deuq. Aqdui aqmaf Miqyaer daq dov daq-eu lor. Aqdui aqmaf saqlaq Miqyaer dov daq-aer ma nawmaf. Aqyuif deuq. Heugar jawr ma laq aqyuif deuq. Taqghae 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 aqyuif deuq taqghae. Saqlaq deuq-aq Miqyaer-euq ghaqkhaer nmr. Saqlaq deuq-anr bidzaq Miqyaer bidzaq dur ma. Ngar mae laq? Aqmeq. Aqmeq. Aqmeq laer nar daqkawv jawrcoe-aer dawr maqmuiq taqbi. Aqmeq laer aer jaq ter-eu maqsiq nar ngaq-eu ngaq-eu yaqbi jaq-eu laer-eu irtaq-awq-eu. Khoersiq lawr-iq ngar maqdan mir dzaq maqdan ir muiq-ir mae, biqdzae maqnar bar daef-aer jeq mir-euq lawr. Aqyawf nae bifnaeq-awr tir bifnaeq-ir maqdzaq mawf mawf-eu, dzaq-eu maqdan ir daq dzaq-eu maqdan. Ngar dur-ir mawf-anr taq ngar dur-ir mae nar, toeq-ir ngae jawr-awr lof keuvle keuvle nae maeqlaf-ir nya lawr-iq. Biqdzae maqnar. Aqyawf nae aqjox ni guiqlanq sharkeuv naeq mawf nuima keuv lafkhoer bifnaeq laf. Aqyawf nuima keuv ngar tirjeq-eu siq mar nar siq bifnaeq laf nuima keuv ma heu. Yawqha-euq saqlaq-anr bifnaeq-eu taqghae ir deuq taqghae de laer heulof ghaq bif mya. Hawr ir deuq. Nyiq kawv tiqkawv mae nae bif-eu daq-eu jeq garkawv nae aqdui aqmaf Kali-anr maqmr lafkhoer, aqdui aqmaf Kali-aq-eu cawq-anr lafkhoer ma. Heulof ghaq bifnaeq-eu mya. Aqgeu jeq garkawv nar nyiq kawv tiqkawv nar aqgeu jeq garkawv taf, aqgeu jeq garkawv nar taf-aer nar ghaq bifnaeq mawf ngar taf nar-iq. Tserbymr tiqbymr garkawv nar ir deuq. Tserbymr tiqbymr garkawv laer gaq haw mawf ir deuq. Gar mawf-eu taq jawr ka uqduq baf lawr, uqduq baf lawr, uqduq baf lawr. Ba gar mawf-aer jawr, gar mawf-aer jawr, duiq-eu jawr laer. Jeq nar narhaq narhaq lof khawf dur, narhaq lof khawf dur. Tserbymr tiqbymr laer aer gaq haw ma lor. Gaq haw ma laq? Tserbymr tiqbymr keuv-a laer. Gaq haw jeq mar-ir keuv-a laer, tserbymr tiqbymr keuv-a laer. Miqyaer bifnaeq-eu. Miqyaer-euq bymr, Miqyaer-euq bymr ngeur mae. Tserbymr tiqbymr aer ma jav mar sheuq-eu tiq ghaq tiq ghaq tiq ghaq nar jav mar sheuq-eu. Aernaeq tserbymr tiqbymr keuv-a laer aernaeq jav mar sheuq-eu. Myawqhanq haw ngae tiq ghaq aernaeq laf bar maqdov. Ngar nae bya nae dov. Tserbymr tiqbymr nar heulof-aer jeq dov le. Tserbymr tiqbymr garkawv aqdui aqmaf Kali-aq-eu cawq-anr bae nae bif-eu daq-eu maqsiq nya. Myaqmyaq tiqgar. Aqjox ya bif-eu, aqjox yurdov nae yadaq-eu, aqjox ya ghae-eu maqsiq nya. Lawr-iq, tawq jir bif-eu daq-anr kawv-aer ceuq laer gaq-aer le ir deuq de. Aerkhawf ni nan ir deuq, ghaq bifnaeq ma ir deuq de. Jarlif tiqdeuq gui lafkhoer ghaq bifnaeq ma. Aqir deuq-or, nawmaf siqnya mae, Jarlif ardeuv deuq nawmaf siqnya mae de. Ngar geu laer bi nar nya. Ok. Jarlif ardeuv heudeuq lafkhoer ngar geu nae oe nymr bi narhaq maqir deuq de. Maqlaqkir sanqbof. Jarlif-aq siqnya gar nae maqmr caw taef jeq nga laer, heulof mawr lar ma. Nawmaf bi gui nar, maqnuiv ghawqni maqhaw ni gui nya jeq nga ir dov. Ngar haw lawr-iq. Aer-awq ni ngar gui nar bi nar ir dov. Maqlaqkir sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 8-anr nae khoerpav 12 lafkhoer aqgeu jeq laer aer nga taf nar ngar gui nar bi nar ir dov. Ngar nawmaf-anr narhaq nya, tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr maershuir shuir-eu tsaq taef-a lor. Maqtsaq-a. Aerkhawf nawmaf ngaq-anr maershuir shuirluf mae. Aqjox-aer shuir ta laer nawmaf aermawf taef-a. Tiqbymr tiqbymr bif-eu lafkhoer maqaer, ngaq-anr damq-eu jeq lafkhoer maqaer, nawmaf ngaq-anr maershuir shuirluf mae. Tsawrjeuq jeuq lanni ngaq-anr maershuir shuirluf-eu mirnae, nawmaf dawqtawvluf yaqkhaer yaq, yaqkhaer yaq gar yadaq taef-a. Ngaq-euq uqtawq nymrma lafkhoer jaqjaq dawrdawr javlarni tserbymr tiqbymr tiqbyan ni yurlaf-awq. Khoernar, nawmaf ngaq-anr lawqhaw-awq. Mqtav larghov deuq pandzae jir-awr muiq-eu guiqlanq dawqtawvluf, byankar ni nawmaf-anr ngar saeq-anr naeq ma. Heulof ghaq biflaf mya, aqdui aqmaf heugar maqsiq heugar, iqnan heugar aqdui aqmaf maeqshaq laer Kali arma mur lafkhoer tiqbymr tiqbymr yamae-eu saqlaq. Yamae laq? Yamae jeq. Nawmaf saqlaq-awr nawr ngaq bae aqgeu ja keuv laer maeq-a de. Nawmaf saqlaq ja, nawmaf saqlaq ngaq bae haer mirnae ngar garkawv kawv ja le nmr ir dov. Nawmaf aqcaf maqhageuf coer khawf beujav taef-a. Aerkhawf ni ir dov ir dov, yawcawq dawr laer nawmaf bisiq nya ghawqmya de. Ngeur-eu jeq nawmaf bae bisiq nya ghawqmya bi uvgeuf mawf mya. Ok, ok ma laq? Ok, heujeq mir ir dov. Aqnyir deuq siqnya ma laq, tiqbymr tiqbymr Miqyaer-euq pyur mae de. Miqyaer bifkhof mae ir dov. Yawawq laer aernar, tiqbymr tiqbymr aernar narhaq lawr. 1000-anr tiq baf jeq. 1000-anr tiq baf yurdov. Tiqpar maf-aer baf nga. Tiqpar maf-anr tiq yar baf. Arlawq. Tserbymr tiqbymr kawv tafler nya ir dov. Aqdui aqmaf Kalizaq armaf murdaq geudov khawf maqsiq nya ir dov. Tserbymr tiqbymr aqjox aqyawf-ir maqsiq nya. Tserbymr tiqbymr-aq yadanq khof-ir maqsiq nya. Aerkhawf ir dov gar awqshoe Jarlif gar gaq mawf-eu. Maershuir luf nga-ir nawmaf. Maershuir aqjox shuir lar laer narhaq mawf taef jer. Aerkhawf tsawrjeuq lanni maershuir nga-ir, maershuir aqjox shuir lar. Tserbymr tiqbymr maqbif-eu baqda mirnae, byanlar tiqbyan ni maqdaq-eu mirnae maershuir luf nga-ir Miqyaer-anr. Dzeurlaf ngae ngar khawf maqsiq nya ir dov. Dzeurlaf ngae ngae jawr ngar arbof maqjawr nga lawr-iq, Jarlif dawqkawq maqjawr ngae. Jarlif dawqkawq maqjawr ngar khawf maqsiq nya. Aerkhawf ir dov, tserbymr tiqbymr kawv taf-aer nae ngaq heulof naeq ma ir dov. Ngar garkawv siqnya lar jawr nae ngar par jawr haw-euq jeq lawr-iq. Tserbymr tiqbymr bif-eu daef-ir-awr nae maqbi daef-ir-aq jawr nya lar ir dov. Tserbymr tiqbymr bif nae shaq-aer laer maqhaw ir dov-aq. De, ir dov lof-aq byan. Tserbymr tiqbymr damq-awr nae shaq-aer laer maqhaw. Maqdamq-anr nae shaq-aer-eu, nuima khawf laqkhaq maqcaer. Nawr mr gar sar kar maqaer, piqtaeq jir gar dur mae lawqtawv lawr-iq. Aerkhawf ni tiq ghaq aer gaq nga, saqlaq-or, tserbymr tiqbymr bi maqdanr-aq siq jer. Ngaq nymrshawr jir heulof shaq mirnae, Miqyaer bae damq-eu gharduq maqdanr-aq siq jer. Ngaq-euq nymrshawr jir nar pyur maqjav maqjaq luf ni tsaq-eu baqda mar mirnae, maqdanr nya saqlaq-or. Saqlaq-or ghovshaw naeqlaf jer. Ngaq-anr aernae ngar ghovshaw naeq nya mae-or. Ngaq-anr aernae ngar iqbax pyaeq nya taef laq. Aqnyir deuq-or, heulof ghaq bifnaeq mya de. Iqnan bif-eu daq-anr dzerdzaq-aer tafler-eu mirnae, iqnan tserbymr tiqbymr-anr khawf ni zakeuv laer ir dov bi narhaq le tiqjeq ir dov. Tserbymr tiqbymr teu-aq, yawduirma huiq-eu gar maqnga de. Iqnan bifluf-eu deuq-aer naeq mya ir dov. Iqnan bif-eu deuq de, iqnan bif-eu daq-anr deuq-awr, iqnan tserbymr tiqbymr bifluf-eu damq-eu tsawrhaq deuq bae hawler naeq maqnya. Tserbymr tiqbymr bif mirnae nawr teu nuima huiqluf-aer maqgar mar taqnoeq de. Tserbymr tiqbymr teu-aq, teq duidui-eu gar, nyir duidui-eu gar tiq hmq. Tmr mr-eu maqgar mar taqnoeq ir dov. Heulof noeq noeq jawr deuq-aq aernaeq aernaeq mawf nya. Nawr tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr daq-eu mirnae mawr taq nar, uqduq nymr daq-eu mirnae aqgar daq khawf muiq-a. Aerkhawf ni Jarlif dawqkawq lafkhoer aqjox-aer, aqjox-aer, aqjox-aer ghae aqjox-aer daq-eu laer haiq lof caw tae. Aermawf jeq nar tserbymr tiqbymr daq-eu mirnae nawr maqgar ma laer nawr ngar mr duidui mar Miqyaer-euq gar-eu lafkhoer taqnoeq. Nawr khoerghaq geufmawf maqngar Miqyaer. Haeq gar jeq nga, ngar gui mirnae nya deuq. Ngaq-euq uqduq nymrma lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr javlarni tserbymr tiqbymr tiqbyan ni yurlaf-awq. Khoernar nawmaf ngaq-anr lawqhaw. Lawqhaw jeq tserbymr tiqbymr bif-eu taq, huiq-eu manr-eu gar maqnga de. Bi lawqhaw-eu artiv jawr taef siq. Lawqhaw tiv-anr, Huiqlar-eu manrlar-eu tsawrhaq deuq mr-eu gar maqngar-eu. Ghawqmyani aer ma, ghawqmya tiqpav yawqgar navluf bif-eu deuq-aer keuv ma lawr, nymr deuq maqbif deuq-anr taqpar ya-awr nae, maqdaq-eu deuq-anr taqpar ya-awr nae, tiqbymr tiqbymr bif-eu mirnae ngar Miqyaer gar lafkhoer-eu deuq lof ma saqlaq-awr laer noeqmawf taef-a. Nawr heugar hawsher lawqhaw-aer bi jawrluf taef siq de. Lawqhaw bi mawr, shir-eu aqduimaf ภาษา tsawrhaq, ภาษาไทย lawq nar beu, ชิม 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 อันนี้อร่อยไหม หรือไม่อร่อย ลองชิมดูก่อน Artiv jawr taef, ลองชิมดู artiv jawr taef. Nae teugar teu ghaq ni mawf-eu pawqnar taef-a nae jawr nmr. Aqduimaf Kali aqgeu, ngaq nymrshar jir khawf ni ngar maeq ma lawr-iq, ngaq da ngaq ma, haegar ardov saqlaq artav maqnae baenaeq gar jawr mae. Arawr, ngaq ma nawr par jawr ma lawr-iq, ngaq ma Miqyaer gar-eu paw ngar paw mr le lafkhoer ngaq ma aqyawf teu dawq ma jir gar ghofler mae. Aermawf ya ir dov, ngaq ardov jir ngar nae, ngar khoerbar jawr ngae caer tiqkhof ka-iq lawr-iq, caer tiqkhof ka-euq khoer, caer caer yawdov lar. Ngaq ardov nae caer ka-euq lawr-iq, ngaq ardov nae caer ka-euq khoer, caer yaeq yaeq-awr caer daef diq-awr nae yawmuiq par janr-aq nga jawr, ngaq ardov baenae ngar daef ardov. Nawq nae caer ka ka-euq, aqdui paeq nae caer ka ka-euq caer yawdov-a nga lawr-iq. Caer yawr mirnae tiq ghaq Miqyaer bifnaeq de, caer bymr tiqbymr laer. Ngaq ardov baenae, aernar yawr myavkhanq maqmawr mawr ya lawr. Khaqmae tiv tiv lar gar pae lawr, yawqmae tiv tiv lar. Armaqnyir aqjeq aer-eu lar dur jeq ma. Arni ngaq ardov bae ngar daef, tov maqnga dov. Miqyaer-euq myawq Miqyaer-anr daq-anr ngae yawr lawr-iq, coqtaq nar yawqjir ni danqnaeq mae. Caer tiq yeur, caer yeur lafkhoer nae tiq yeur yurdov-awr nae danqnaeq-ir ma. Saqlaq tiq ghaq caer bymr tiqbymr danqnaeq-ir-eu. Tiqnan khof ghae ardov ka laf ngaq ardov lawr-iq, ardov ka-euq arcuiv maqyaef ni dovle ma. Ardov kaef-aer ngaq ardov-aer naeq maqnga ardov, mirnan khof durni lawr. Ardov caer bymr tiqbymr-a daef le dovle. Aqyawf yawoer lof taef mae, ngaq ardov nuima tiqkawv maqshar. Maqcaeq nya mir lawr, yaeqcaeq maqcaeq nya mir-aer. Yaeqcaeq maqcaeq nya mir-aer ngaq ardov hawq-ar shar ghae le-a. Ardov-aer naeq maqlawr-iq, myavkhanq maqpar muiq gar daeq lar gar ngar noeq ngar noeq mir lawr-iq, ngaqnyir-eu ngar aqjox saqlaq mar geuf-ar nga-aer par noeq-aer jeq ngar mir. Ardov nawr caer bymr tiqbymr maqdov maqyawr dov coer nar khawf tiqjeq maqngar dov aernaeq maqlawr, yawmuiq jeq lawr, yawqnan par aernaeq maqlawr jeq-a-iq, myavkhanq maqmuiq mirnae haw ngae daeq lar maqbar dur mir lawr-iq, maqbar maqbar dur mir-aer yawqjeq-awr par aernaeq ardov, nawr caer bymr tiqbymr maqdaq mawf lar-eu jeq maqnga. Tiqnan khof dov lafkhoer nae aer-eu khawfni-aq, ardov kaya-euq pyur laer aernae tiqjeq paqpaq yeur nae lor maqngeur nar khawf pyur lor laer danqler uqtanq nymr laq maqngeur nar khawf saqlaq-anr laq laer danqler ler laer ngaq ardov bae naeq. Aerkhawf tiqpawr nae ngaq maqhaw ni lawr, ngaq maqhaw ni laer aer mae. Aer-awr mr maqsiq mawf mr maqsiq ngar shuq pov tiqpov maqpar nar peuq mya ngaq jir lawr. Aermawf-eu taef ir dov, yadaq-a deuq maqya bijawr, yamr jawr-a. Taqnoeq ir dov, Miqyaer-anr gaq ma laer aer gar nae, Miqyaer-euq yaq ma gar nae, Kali yaq ma laer aer gar nae ircuf maqshawr peuq lor dur-a teu. Taq-aer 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 ircuf keuvni maqshawr peuq gar Miqyaer yaq Kali yaq ma laer, yawr yawqha jaqmyawf myawf-eu, Miqyaer khawf jaqmyawf myawf-eu. Haw-eu teugar bif-eu daq tawqkawq tiqkawv mae. Heugar hawq ir dov de. Lawqhaw artiv jawrluf taef siq de. Bicir haw, bicir haw cir maqtaf lar armyavni laer, mqtav lar-eu paw nae guiqlanq bifnaeq ma jir nawmaf. Lawqhaw jir, lawqhaw, lawqhaw aer-eu teu nar ir dov de. Artiv deuq tiv cir bur tiqbur bif teu tiv-aq, siqdui deuq artiv pyeuf mae ir dov. Maqdaq-eu deuq nar jeq. Teughaq ni maqdaq peuq gar nawq-eu mawrdo nuima ghawrmawr shaflar daq-anr daq peuq mae-awr. Heugar daq-eu daq peuq-a. Sher ba nga bae ir ma nar ma kawr taef gharduq nga ngaq nae aer shaqler naq-a siq. Yawmuiq muiq dzae hmq dov laer daq-ar haq ma laf sawr-aer daq-ar laf-eu. Saqlaq-eu hawq par bi saq mar aer keuv-iq nga. Arlawq ir dov. Ghaq bidawq mya ir dov de. Iqnan ngar jawrgar khawf ni ir dov. Heugar Miqyaer-euq guiqlanq maqda mar mirnae heugar ardov saqlaq, ardov saqlaq, ardov saqlaq lor cir-eu laer ma. Kawrlor gar mr taf lafkhoer, aqnyir deuq khawfni maqghanr lar mirnae lawr-iq, maqghanr lar mirnae maqsiq nya siq. Tiqnan khof lawr, tiqnan khof, tiqnan khof, khoer baqbaqda siq tiqsiq bae bae lar, tiqsiq-anr ler taf nar tiqbir tiqbir-anr kawv bi bae ma, bae naeq ma. Bi mr jawr bi jawr. Uqtanq nymr jaq-eu dawr-eu jeq bi jav ni, yaeq caeq caeq nya ni-aer ma. Uqkhof tanqnymr-anr tserbymr tiqbymr jav-eu ngeur taf nar irsaq maqsaq-ir dov. Nawmaf saqlaq-anr cur jir maqsaq le. Heugar nae yaeqtsaeq tsaeq nya mirnae, nawmaf saqlaq-anr nawmaf gaq mya lor-ir dov. Gaq mya lor. Kakhof-eu jeq ya-euq hawr nae Yeqsur Kali siqnya khoer ngar-aq par ja keuv ma de. Siqnya dzeur-eu garkawv siqnya dzeur-eu deuq-anr bae nae jalof jeq pyeuf-ir nar. Nawmaf saqlaq-anr gaq mya lor. Nawmaf saqlaq aqjeq mirnae aqmyanluf aqkaq maqcaer ngar noeq mya lor. Aqjeq mirnae tiq nar tiq caevdov ngar noeq mya lor. Nawmaf gaq mya taef-aer beu nawmaf saqlaq maeq-eu smq gar nav pov ngeur jawr nawmaf maqsiq nya-eu. Hawr-ir dov, ngaq daef-ir lafkhoer jir ngar sar-ir kaq nya-ir dov, ngar-iq ngar taeq tae jawr mirnan-iq, arlaf pyaq lar ngar yawshawr maqdov ngar tiq ghaq-aer hawr naeq-a maqjawr. Uqcif sheu ngar lar ma ngaeq-aer ghanr nar ngaeq-aer pyaq pyaq-aer yawqha taeq tae maeqtsoeq laejae laejae-aer par jeq yur shir shir saq haw-iq. Hawq-aer dzaq-eu hawqnyoer maqjanr nya mirnae, hawqnyoer maqjanr dzaq nya mirnae, lokeu maqghaq maqnar taeq-awr paertanr tanr pov tiq ghawq saf-awr nae, lokeu jeq-awr nae irdov nae ya uv tiq sar yeur laf-ir-awr nae, uqshawq maqaer narghanr maqaer uqcif maqaer tiqsiq tiqpov tiqsiq tiqsiq-aer aqdeuq laeq laeq-aer dzaqdzaq jawr haw-iq. Aqsur aqkhawr lar-euq nya, nawmaf saqlaq gaq ma lafkhoer. Aerkhawf ni heugar jawr deuq lof janr nga-aer maqngeur-ir dov. Nar taef yawkawv nar bi hawmawr-aer nawmaf saqlaq jawr saq nga jawr yanq nga laer. Nawmaf saqlaq jawr ghawqshaq gaq-ir dov le. Aqpyaq lar nga heujeq mirnae aqkawr sheuq-awq sheuq-awq laer nga miqyaq pov dov laer. Aqnaeq aqgar heubav laer pov-aer ma. Sheuq-awq laer. Aqgar heubav laer bi sheuq-ir-eu. Ngamaf-eu saqlaq aqgar heubav laer bi sheuq-ir-eu maqjawr-or. Nar purdaq dawr nar ngaq baf ter pur pur laer siqnya ma-ir deuq mirnan ba tiqgar lar-iq. Pyurdaq damq-eu khoer, pyurdaq damq-eu, arlawr lawr, ngar aqcawq jeq nan ngar laer muiq muiq jawr mirnae lawr-iq damq maqdan mirnae, aqcawq jeq nan damq-ir nga. Aqcawq jeq nan damq-eu mirnae, ngar laer khoer pyurdaq damq-eu pawqbae teu laer heu pan nae kawq ngae jawr lor-iq. Arlawr lawr nyaef kur muiq taq lar nymrcaev-ir Miqyaer damq-eu baf. Arnav baf nga siqnya ma yawqba laer arcir dui laer, aqcawq maqbi awr nae laer heu pyaer nae haw ngae nyiq tser baf nga nyiq tser baf. Miqyaer gaq-eu, Miqyaer gaq-eu. Lafnyir paw jawr daq lafnyir paw lafnyir tsawrhaq deuq bi cafkaf-ir deuq-anr aqduimaf-eu gar deuq aqduimaf gar ja ma. Arlawq irdov de. Teumirnae irdov-or, nuima saqnaeq saqnar arlawq de. Nawmaf-euq saqlaq, saqlaq saqlaq ma deuq aer ma. Aqdui aqma-anr aqyuif geuf-awr nae hawtiq hawpir luf-eu tsawrhaq deuq aqjox maeqnaeq laf ma. Narhaq-awq. Narhaq-eu taef maqjir ni Miqyaer-euq dawqkawq aqjox-aer anr nga laer jirpov tser. Tsaq nga lor saqlaq aer-eu tsaq nga lor maqtsaq nga lor laer jirpov tser. Maqngeur taf nar irdov siqnya ma laq. Dawqdaq teuq nya-ir daq. Heulof-aer hmq yuf la lawr-iq. Miqyaer gar mr saqlaq-euq nae tiqpov jav ghaq tiq laf cawv ghae-euq nar-ir. Aqcer ghaq nae shir. Aerkhawf ni mawq-awr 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 yaq nae jav tiq laf cawv banq-aer tiq laf shir daef le. Ngar tiqjawr maqngeur nya. Garkawv teu kawv jaq lawr-iq. Mawq-awr yaq tiq laf nae jav cawv banq-aer tiq laf shir daef le. Aerkhawf ni aqdui aqma heugar davlar nae ngaeq-eu deuq nawq nae cawv laer ghae nar tiq ngar nae cawv maqngeur nar lor. Maqnuiv bibaef-ir lor nawq-anr jav. Aqkuir bikaef-ir lor nawq-anr jav. Maqganr maqyanr bipyeuf-ir lor nawq-anr jav ma-ir gaq. Ngamaf ngamaf sheuqghae deuq-aer ma lor. Nymrpov-aq ngar ja teu ma nawmaf-anr laer ja keuv nawmaf daeqlar ma. Heujeq mir dov. Povtser taf-aer povtser, ghaeduq taf-aer ghaeduq, khoerpov lar pov lar pov lar. Ngar khawf ni nawmaf hawngae heunav ngar maqghae nya nga laer ngar khawf povtser duidui ghae ma le. Smq pov keuvni laejae ma ma ngar laer gardav lar laer saqlaq-awr geusiq jir tiq pov. Nar saqlaq-anr gaq ngar ghaq bi-eu saqlaq-awr-eu yawmuiq paq-aer nmr caef ni paw paw laer yawmuiq paq-aer, oerpaw aqgeu jeq-aer ja khawf ni yawmuiq paq-aer ghae nya paq-aer yawmuiq paq-aer bi lavkuir laer dawq ma jir nawq-aer. Aqnyir Kali-anr ma mawrdeuq-or, aqnyir aqdui-or, daef lof ghaq bidawq mya. Lawr-iq, aqdui aqma iqnan bif-eu damq garkawv aer ma. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu-aer damq de. Aernae-euq iqnan nar-eu gar aryamq jav mirnae ma. Tiqbymr tiqbymr-anr khoerghaq nae ja keuv ma lawr. Aerdov, iqnan taf nar mrpar yawq. Haeq ngar heulof sarkir kaq nar bi nar ma. Ngaq nae jawr yaf ghovshaer kaq jawr-eu yaf deuq. Arnavni nya ngar aqyawfmaf-eu, aqyawfmaf-anr pu garkawv jaceuq tiqjawr maqjir nga. Aerkhawf ni yawcawv jeq dur ya taef lawr. Aerkhawf ngar iqnan cawv jeq maqja beu. Yawmuiq jeq ngar maqja beu lawr. Yawmuiq jeq ngar maqyurgeuf beu. Aermawf-aer irdov, heugawr jawr aqyuif deuq iqnan keuvni ngaq nae cawqcawq luf ma yaf-eu deuq lawr. Heungae ngar jawr ngae tiqtav maqmuiq nya-eu deuq iqnan ngaq saqlaq pyeuf-ir mir ma arlawr tiqtiv tirler tirler beu nya-aer aqyawfmaf nae beugar car ma ngar pov lawr yawf-awr laer ur lawr. Ngaq nae maeqnya naeq-eu ngar ir ngae tiqjawr maqjawr, tiqjeq maqjan nya-eu deuq. Iqnan saqlaq lof pyeuf nae aqyawf-anr deuq ngaq maeqnaeq ler ngaq laer sar maqmaeq naeq jir nga. Aqyuif deuq aqgeu jeq nae mawr nar tiqbymr tiqbymr deuq-anr kawv tiqnan tawq taq tawq laf tawq ler saqlaq-or. Saqlaq-or laer tawq laf nga jawr gar lor-eq. Tawq laf nae aqgeu jeq ma siqnya ma. Heugar jawr aqyuif aqnyir deuq jeq heugar jawr-eu aqyuif aqtsu deuq lor-eq. Heugar jawr aqyuif aqtsu deuq. Heugar uqtawq nymr pae loq nga laer siqnya khawf maqjanr naeq nga saqlaq-or. Par-aer naeq-aer khawfni maqsawr jar naeq nga saqlaq-or aqjox-aer janr nar. Haeq gar uqtawq nymr pae nae heuloq nga laer heuloq-eu maqdanq laer khawfni maqyeur-eu beu yawf ma. Aqjox-aer janr saqlaq-or. Ngar tiqbymr tiqbymr heu ngar pyurbaf-eu heugawr maqdanq-aer ni pyurbaf yawr nae heugawr maqdanq-aer ni ngar aqyawfmaf loq jeq mr yawq khoer yawr nae daq naeq laer geuf nya mae lor laer narhaq lawr. Daq naeq ler-awr nae maqngar daq naeq ler-awr yawr nae daq naeq ler-awr. Aqgeu jeq narhaq-eu maqkaq aqgeu jeq lo maqkaq tawq laf tawq laf narhaq-eu. Yaq gawr jawr deuq-anr aqnmr cu deuq lawr. Aqyawfmaf ghaq kav-aer mae. Aqgeu jeq kav jav maqaer ma byaerdzae byaerdzae aqyawfmaf ghaq Miqyaer gar mawr nar mr peuq-a. Aqgawr jawr yaf le. Aqjeq mirnae sheuqghae deuq nya-eu mirnae, sheuqghae yaf deuq mr maeq-eu shaqshaq ma pyeuf deuq nya-eu mirnae, nya-eu mirnae maqngeur nuima keuv mirnae, yawtsaq-awr dawr laer mr-awr tsaq-awr dawr laer ngaeq-awr tsaq-awr dawr laer daef-eu tmr-eu mirnae. Aqyuif mir iqnan gar dawr deuq jir ghaq bif yawq mae lor. Aqnyir deuq jir lof ghaq bif yawq mya de. Aqgar aqnyir deuq jir jawr-a. Miqyaer gar-eu lafkhoer kur gharduq, Miqyaer aqnawq-anr maqyuf khawf ni, Miqyaer aqnawq-anr maqyuf-aq geuf nya mae. Miqyaer aqnawq-anr nawr maqjawr-euq jeq maqngar. Aer-eu khawf ni iqnan heugar haeq gar, Miqyaer-euq gar lafkhoer yamr-eu heu, Miqyaer-euq gar lafkhoer aercuiv cuiv taer aqgeu jeq laer yamr-eu khawf yapawr ya-eu maqaer, marhawr nar jov-eu maqaer, yamr-eu teu Miqyaer-euq guiqlanq, guiqlanq, guiqlanq le. Or, purcir purcir mae, aqbyawr ya nya ngar, gardeuq laer ya nya ngar hawr nae taq-aer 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 taq-aer. Miqyaer-euq gar lafkhoer nuima burcoer nya mawr. Aqnymr ngar khawf ni hawr nar jov ma-iq, hawr nar jov ma khawf ni ba, ngar jov gar ma jov ma-iq, jov mae ma-iq. Or, bawrpar aer nya siq lawr ma, ngaq iqnyir kali deuq lawr, saqlaq sher nar ngamaf maqmr mirnae aqyawf mr maeq laer janr gar-iq. Aqdui gar ngaeq jawr-aer naeq ma lawr, yawghoe mir-aer naeq-awq. Aqnymr mir-aer lof ghaq bif yawq mae deuq, tiqbymr tiqbymr garkawv taf-aer naeq khawf ni lof ghaq bif yawq mae deuq. Aqdui hama-a, Miqyaer-euq myawq-anr bae nae, Miqyaer-euq myawq lof-aer bipov-awq. Dawr-iq, Miqyaer-euq myawq-anr Miqyaer-euq myawq lof bipov-awq. Hawr nae yawtsaq-awr dawr laer bipov-awq. Tiqbymr tiqbymr arlawq, yawmuiq paq laer maqsiq nya taf nar ma, iqnan ngaq nae ngaeq-a nawmaf-anr maqghoe sawr-ar jir paq. Aerkhawf ni ngar, arcuiv aqnav aqyuif huiq deuq ja-eu taef. Nawmaf-euq saqlaq yawqha-euq saqlaq yawqha jawr ma. Yawqha of-aer narhaq-awr saqlaq-awr iqnan maqgaq haw-aer nar maqjawr paq-aer khawf nae aqgeu hmq maqghoe sawr nya nawmaf saq-anr narhaq-aer le. Maqngeur nar khawf ngar jawrgar tov laf-awq-a.